Hello, welcome back. This is Learn Swahili with Emma. Karibu tena. And today you're going to learn a few useful verbs or phrases that you can use when on daily basis, especially when talking to people or answering simple questions. You will learn how to say things like I don't know, I don't want, I don't like, and more. So please follow along and they will be helpful. So, in the first one, we have najua. Najua means I know. Najua. Sijui. Sijui. I don't know. Naelewa. Naelewa. I understand. Sielewi. Sielewi. I don't understand. Nataka. Nataka. I want. Sitaki. Sitaki. I don't want. Napenda. Napenda, I like or love. Sipendi. Sipendi, I don't like or love. Nikona. Nikona, I have. For example, nikona simu, I have a phone. Then we have sina, I don't have. Sina pesa, I don't have money. Sina nyumba, I don't have a house. Sina wakati, I don't have time. Then we have sana, a lot or much. Then we have kidogo, a little bit, So I'll just read the Swahili words again. Najua, sijui, naelewa, sielewi, nataka, sitaki, napenda, sipendi, nikona, nikona, sina, sina, sana, sana, kidogo, kidogo. In the second slide, you'll see how to use a few of them in a sentence, simple questions or simple answers. I can say, unajua ni wapi? Do you know where? Unajua ni wapi? Do you know where? Unajua Nairobi ni wapi? Do you know where Nairobi is? Unajua ni wapi tunaenda? Do you know where we are going? Number 2, sijui. Unaweza kunionyesha tafadhali? Sijui. Unaweza kunionyesha tafadhali? This is a polite request. I don't know. Can you show me, please? Or could you show me, please? Then we have unajua njia ya soko. Unajua njia ya soko. Do you know the way to the market? Unajua njia ya soko. Sijui samahani. Sijui samahani. Sorry, I don't know. Pole, sijui. Unataka chai au kahawa? When you go to a cafe, do you want tea or coffee? Unataka chai au kahawa? Then you can say sitaki chai, nataka kahawa. Sitaki chai, nataka kahawa. I don't want tea, I want coffee. Unaelewa Kiswahili? Unaelewa Kiswahili? Someone will ask you, unaelewa Kiswahili? Then you can say, that means, do you understand Swahili? Then you can be like, kidogo, naelewa kidogo. I understand a little bit. Someone can use the same to ask, unajua Kiswahili? Do you know Swahili? Then you can say kidogo, ninajua kidogo. Or ninajua sana if you already know. Then you can ask, unapenda kusafiri? Unapenda kusafiri? Do you like to travel? Do you like to travel? Ndiyo, napenda sana. Ndiyo, napenda sana. Yes, I like very much. Well, I like it very much. So I'll just read again the Swahili parts. Unajua ni wapi? Unajua ni wapi? Sijui. Unaweza kunionyesha tafadhali? Unajua njia ya soko? Sijui samahani. Unataka chai au kahawa? Sitaki chai, ninataka kahawa. Unaelewa Kiswahili? Naelewa kidogo. Unapenda kusafiri?
Ndiyo, napenda sana. Yeah, so that's all for today. And again, for private lessons, you can book on my WhatsApp. You can follow my Facebook page. Please subscribe to my YouTube channel as we get to learn more about Swahili. Okay, see you next time. Tutaonana mara ingine. Kwaheri.